Bienvenido mwancho murigeria soko chorege taseni kiago gien soko TV asobo tukobo igabwa gatano narimo mutinyuga oikomina kabero mwako igabwe chiri bubere 25 chinsa ni sato chiabono botuko kurwa sobo gatagati bomucho Nairobi sense ya Kenya chenkoro kwa Clinton ndigi na koriga ndria senchira bena semesa yama yakuru ensoko chinsa isato tusange na koriga nararia ya anekiwe ase ritukeriga igaseri baga yaba kombate syobo tukobwarero gochya kone kya muregene chibicha na chiko gochira senchirengia kurwa se studio ya kabere tawosabiro karanso ike obe na intwe kurbono wika omwerio nyorobe go mwancho murigeria na bokubwatia amaya yega kurwa ensoko gwetera se mitandao ito yekerero buna ensoko TV karanso ikasenge nchemesa yama yakuru ensoko chinsa isato achakire bono. Karibu sana mwanchumo rigeria bono tuguchaka na robotiro kubwatia ase abananchi basabire kubwata sia abanyanyimbo kwenekya gwikirania oborendi na boigo omorembe aniga gocha mega ya abanyanyimbo kurwa sensemo ya Dandora igotoka Kariobangi South County ya Nairobi konyana kobage kwenekya kobabeka byara ababegwa emya yamo noyomo abo banyare kobaba kwenekya obosaria ase chinsemecho ayanigo ayenekiwa hasokonyorwa enichi number plate chechigari hase ensemeyo hase bono abanyanyimbo osomo CPD bwensemo eyo hanyare kobakagwe sokia na kuboria abananchi bagendere kubwatasia abanyanyimba sokwenekyo murembe nabo igoborendi ase chinsemo chonsi. Here we are at Dandora police station and I'm flanked by my officers, the OCDCI Dandora, OCS Dandora, OCS Molem and the traffic base commander for Dandora. Today, following credible information, intelligence from the members of the public, we were able to raid a residential house within Kariobangi South, that is Mutarakwa Road, where we were able to find 101 pair of number plates, that is registration plates for vehicles. We also have some for motorcycles. And as you can also see, we've even materials that are used to manufacture some fake ones as well. But we'll also liaise with NTSA to assist us to get on the particulars of the plates that are bearing the chassis numbers. Credible information indicates that these vehicles could have been stolen, and in fact they are dismantled to be sold for spare parts. So to the members of the public, those who could be able to identify the registration plates that are here, they should come forward, report to OCDCI Dandora for investigation. They should be able to assist us for investigations on Toska bosomo ncho murigeria mokonyi bumuraibuense Abraham Kithure Kindiki nigagenderere kwegerera miroberio ya serikali asate bire bune serikali ya Kenya Kwanza insio buraibuayo muraibuense William Ruto negendete kobeka miroberio yokonekyo bokorerio buya abega magendrongo ikirani wara se chinsemo chonsi nigaringi ko yakwana iga kerekira na somo igabugo chengera egekoro asensemo ya county ya Marsabit. Mwaka uliopita alitangaza ya kwamba ili tuweze kuhifadhi mila za jamii zote za kaunti ya Marsabit, angetaka tujenge makafani ya kitaifa ama National Museum hapa Loyangalani. Na rais wakati alitoka hapa aliamrisha Wizara ya Turathi ya Kitaifa, National Heritage and Culture, the ministry was instructed to give 50 million shillings ya kujenga museum. Hiyo pesa ilifika, museum inajengwa. Gavana ananiambia iko karibu kumalizika Loyangalani Museum, ili next year hiyo museum rais akifika hapa anakuja kuifungua
ndio tuanze kuitumia, kwa sababu inajengwa tukiwa hapa 50%, 60% imeanza kujengwa. Mnajua hapo awali, kabla sijakuwa waziri, sijakuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa, na siku ile nilikuwa waziri wa usalama, Marsabit ni county moja ambao nilikuja hapa safari nyingi sana, mambo ya usalama. Tulifanya kazi na gavana wenu na wabunge wenu, tukaongeza kambi za special forces, na kumbuka huyu Lekuton alinikaza, tukaweka askari kule Kambinye, na kuna kambi nyingi tuliweka katika sub county zote katika hii Marsabit. Vile vile tukaongeza National Police Reserve, na vile vile tukaleta mpaka wanajeshi, na ile shida ilikuwa hapa ya kiusalama tukaidhibiti, lakini najua bado kuna matatizo madogo madogo. Nataka nishukuru vyombo vya usalama, wamejaribu kudhibiti usalama hapa, lakini bado iko mianya kidogo kidogo, na mnasikia wakora bado wanapenya penya na kuleta maafa na madhara kwa wananchi na kuibia wananchi mali yao. Mimi naamrisha vikosi vya usalama katika sehemu hii vikaze zaidi juhudi zao, ili hao wahuni na majambazi tuwaangamize. Tukoska posio manchomo rigereria mawaziri hotendrete wizara ya cooperatives nigo abe tomagani bwesuka asokobekero gutokwa borokiwa as university ya cooperative hayenegetie kova bekira egutu aborokiwa wetane chiri bubere abanyorete hamaigerio yo kwegendera chinga kecho nigo moske oparanya ayereire meroberio ya serikali wetira se wizara yaye hiyo yabekire bigancha au ensemo nenchire muyogo cha kwegora amabaga kochia ase abasaya nemona bona sakwaniro muroberio onyota uyu atabirore nekerenga yo kwimukiria magima yabasaya kobakonya kwegenderia ase chinsemo au haiga Kenya. This university specifically focuses on the cooperative movement, and therefore it is very important in terms of financial inclusion and inclusion of communities in economic development. For the youth, I can advise them that there is a lot of opportunity outside there, and the government has come up with opportunities they can write on to improve their living and also improve their own communities. For example, in the ministry, we have a project called Nyota, which targets youth between the ages of 18 and 29, and for those living with disability from 18 to 35, that aims at creating young entrepreneurs, because that is where we have more opportunities. Young entrepreneurs to be trained as entrepreneurs so that they can become business people. At the moment, we are in the first phase where we have involved 70 youths every ward, and by the end of that first phase, we expect to have trained 110,000 Kenya youths, and this project is being undertaken with the support of the World Bank. So these young graduates who have graduated here, they are free to tap into those opportunities that can enable them to contribute to economic development of this country. We have other funds like Hustler Fund, Women Fund, Youth Fund, and for those that will move on, we have funds from Kenya Industrial Estates that will enable them to become entrepreneurs and also become employers in this particular region. Tukoskabosio manchomo rigereria musibati bomokonyi bomuraibu ense haiga Kenya Joyce Kithure nigo bono aesokire na kwakoboko emiroberio yonsi iraje gukonya gukinia emiroberio yogokonya abasibati hasebona tebire mwana munyaruka no musibati asebisako ao nigo bwente kwegwa chinguru cyo kwegenderia akwenekia una ngoikira ni bari emiroberio yabo tambasencherengia. Now tonight, as you honor the remarkable
individuals and organizations who will receive awards. We celebrate them not only for what they have achieved, but for the doors they have opened for others. Their work inspires us to do more, to reach future, and to remain steadfast in building a continent where no woman or girl is left behind. Women and girls form an important segment in our society. Yet, time and again, this segment continues to bear a brand of historical and systematic discrimination in various facets of life, be it education, economic activities, basic freedom, and even decision-making. Let us also remember that empowering women is not an event, it is a continuous commitment. It is a movement that requires collaborations, policy and advocacy, mentorship, and sustained investment. It calls on each of us to use our voices, our platforms, and our influence to create pathways for others. A great commendation for the great work done by this initiative. Celebrations and awards like this provide opportunities for affirming those things that are dear to us, and particularly celebrating the great work that are done towards meeting and narrowing the gender inequalities that we have in society. Manchumu rigaria notu iko mwerio ase ensemo yegen tangani ya mayakuru ensoko chinse sa totoskare koranda sensemo ya kabere tunyar ko batoko kendro kwesem yamange. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobwibule kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuana korwa Ensoko TV Uboroso bw'umugusi. Ensoko TV Uboroso bw'umugusi. Yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabu atimanga na gwanjereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yo gokenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Nero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokirie egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali ya bekire koene kebuna uchumi ngogendererere
umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato cha margoba asitorabe to wesemia amange. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sura krobolimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cha muragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomorobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse. Eye Yensoko TV oboroso bwomoguse. Wanchomo uligereria mbiyamona soko gendra kubwati emirobirio hegendreta sembeo Yensoko TV na igasemesa yama yakuru Yensoko chinsa isato toko gendra bosio heligo kumanya haya aenekiwe na bono tokumulekero robot ruichigo sori ase timu ya Shabana nigo bono yenyora obubui bwegoria yamo asebosa keroba yengera timu ya Bidco United asegetiye chigo sori kiagusi egoria yamo iyo yanyara kubage konyonisi go wetera ase penalty nigo yayabeke timu ya Shabana gotira goikari bagaria gatatu somo barubwechi timu echigendrete gokoria buya nechi point 13 bono buna gutuma nyumuri Kitoi Cliff Orenge Naseke minano gia FKF Sport Pesa League imegeti Kiagusi Stadium. Abu ase timu ya Shabana yarigania timu ya Bidco United na kuyekora egoria ya Masirigana Resagero egoria yo yanyasigwa ase dakika 55 wetera ase penalty. Kakukwana na baradia magega yokubwa ekemina nekyo nigo manager wa timu ya Shabana omwalimu Peter Okidi arokyo magokoye ase timu yokubwa ase geti Kiagusi Stadium magega yegekege tambe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kiangalia season tulianza vizuri, tukakuja tukakuwa na lapses kidogo, tulikuwa na lot of injuries kwa kila mechi. So kiangalia mechi kama ya leo na mechi ile ya last weekend, I think this is the third game tunaenda bila kupata injury kwa mechi. So it's a sign ya kuonesha I think we are getting it right from the players and the technical bench. Wanasema ya muhimu ni kwamba tulikuwa tunataka kuvunja hii jinx ya kutochukua points hapa. Hiyo ndio kitu kilikuwa kinatusumbua sana. So nasema it's a team collective results. Nashukuru kwa kila mtu, the technical bench, ye kazi wamefanya the entire week, the management, the support and the fans pia nawashukuru sana. Yeah, of course we'll train for a win. Wiki mzima tutawakia kuenda kupiga clean sheet ambayo tumekuwa tukifanya na kutafuta hizo point 3. So imekuwa ni mechi ambayo Kakamega Homeboyz tumekuwa tukisumbuana nao kila season. They are a good team, they have good players. Kiangalia technical bench yao pia ni technical bench ambayo ina understand the current situation ya football ya Kenya. And we believe with the players ambao tuko nao na the spirit yenye tuko nao sasa kwa team, will get maximum points. Mumanager wa timu ya Bidco United ni gaorokia ogotesaneka kwa yego chia ase referee na gotabuna tesaneka tino kwena na we penalty yo yagarababu wa. But I feel like we haven't played so well. Second half was a bit better, but we haven't managed to score. I'm still thinking about the penalty. I don't know if it was a penalty. I really wanted to see it because the officiating today a bit I don't think they have done a good job on my side. Adam Juma, all the matches we played against him, being the referee,
It's always giving penalty to opponents. So I don't know if is that a planned thing ama kuangani kweli ni penalty. But again, overall performance, congratulations Shabana, they've won. But this was a match that was going to be decided maybe if it was that bad. Tungeshare what a point. So. But again, we go back to the drawing board na tuone nini tumefanya right, nini tumefanya wrong. Then we work. Then we move forward. Bono timu ya Shabana niko yari nemesa FKF Sport Pesa League gutia ase enamba ya gatatu kibwata chipointi 13 na igo kurigereria guchekonyora obugwi ekerera umirane timu ya Kakamega Homeboys ase giteke ya gusi stadium muri tukorera timu ya Shabana niko nyaka bayiko yaregania timu ya Bidco United wasinyaka bayiko yekora agoria yamo asiriganesa gero egoria nyaka bayiko bungwa wetera ase penalty yinko reporter Soko TV kuroga igase giteke ya gusi stadium ereteriane Wycliffe Orenge tukusikabutsia soroboti rondero chigosori omo nogari webunge enene Muske Moses Wetangula nigaruro kubori gochase abajumbe kubeka hebesa isaine ase sector chigosori Wetangula nigobona atebire amaminyoko negati echi sector chiri chibwanete kuimokererwa igoro erikokonya ense ya Kenya kwegenderia sensemo yokwemanyekania nigari ko yakwana gakerekera nase amamerano y'amaminyoko achepsaite county Uasin Gishu Jumamosi iga ase amamerano ya kwaligani gwakira umwaka no mokonyi bumuraibwense obene Faruk Kibet. Nimealikwa hapa kujumuika na jamii ya wakimbiaji wa Kenya, tukiona watoto wetu wakikimbia, and today's theme, running for education. We run for education, we run for health, we run for fun. But today, athletics is without doubt the #1 marketing center and arena for our country. There is no country, not even America, not even China, not even Germany, that has their national anthem played in international capitals more than Kenya's. This is because of the tenacity, determination, and the will of our athletes. I will be part of this movement. I'll be here routinely to join you, and I want to say hongera sana Faruk and those who supported you, your sponsors, and above all, we must all be proud to be Kenyans. Naomba wabunge wetu na kila mtu, hasa wabunge kule bungeni, allocate more resources to sports so that we can grow our talent. Nara yukuru asensemo ye chigosori nturiko kwana mange timu ya Chelsea nigo ya Romakari yegutabekana egori ne ase gosori ya babwate nande sawa Arsenal yengero ne timu ya Aston Villa chigori bere asemo tukusikabosya sorobot rwabene hobotko bware romwanchu murigeri asama tukamange niga bantu ba intersex babere bakonengetwa ase ebinyoro nakyo gekogera tumukire getambokero gyokoria gwacioria ayo bagwetera kurwa obwana bwabo oika ogokina kurende gwetera sogosanga na barabo nigo bono toko gosemia chinchera cyo komenya na barabo na kubwatera na barabo kwenekia bunango ikirani bare emeroberio yabo tambe muri kito Frida Kirubo na twarganite robot rwa senchera yabene abange nigo babeire bakwiboria amabolio igoro y'abantu ba intersex korende egetasini Gensoko TV nigo kimukirie egetambokero ngutuka elio kumanya obwene bwingane yo Franklin Kebagendi ngati yabali abamanyikanite ne serikali koba intersex naya naro agotusemia igoro y'omwana intersex umwana oyo no mwana uri akira kuiborwa bantu bari ko banichunguriyo kumanya usino mwana omwiseke usino mwana omumura igotogote na asasingine asiri tari okorama tiamte basiri tari okora ori okorama in quotes no mwana no mwana uri gaiburu kabate bintu bibere lakini ebintu bibere ebine bintu biritokorora lakini gento nainde mbire byeme biritogote na egerto teno yo Frida no muswati lazima imeyaye abe atware ebintu byeme byo muswati byakere bimachine bintu byesko
usitoka tena yo nkibagendi lazima ibintu bya ime bya kibagendi bimachine ibintu byesko ndeni kuruga tukamenya kwana iguru ya chromosomes na ndi twamenya kwana iguru hormones ebintu byose na bigata no mwana omwisiko sunumumula lakini bona so mwana oyo ogusangina bintu byonse mbiri ko match nonye nabo nigo atusemire buna ekero omwana abiboire naliyo rabe gukumanya gose no munyaruka gose no mumura omwana lazima aike miaka itote no mwana oyo ikire miaka ya puberty na nowadays asinge je ndagira tokolia singe chome bibere ko baki tofauti igo mwana lazima abe puberty na mwana batose miaka 5 3 miaka 4 miaka 10 ndiyo mwana ko tsana naki ka umwana uchakire korokana no mwana mwisi ko suno mwana mumura igo bono usange no mwana ya uchakire ko imanya na ya chakire ko kwa umno mwiburi wa chakire ko no mwana we kanyankorera imoro chitadi frida nkibage ndio rabe at puberty asensemo ya Franklin nigo akwerera chinjira areretwe magayense ya Kenya etarabeka lichiko lyokubamanyikani buna abana bande nje na ibore tuna intersex una nateba lakini asinge nchemi yake yabo ibore bane mbabu atokumanya bakandera buno mwana muswati sana sana ngento kyo korekana abayiboli baite bagokora ngento kyo kuna intersex genital mutilation uko bara egero mwana yo morere nense media emotagiti igo nabere ne miake yonsipi naende banyana ntu abata sheria ingaki yonsipi emiake ekuru mpaka 2019 ekero serikali rende yabaleta abana intersabanto intersex sense ya Kenya na Children Act 2022 kawa amended ku include an intersex child na boni ganto bwate bill in parliament igure ya intersex abantu abanene ige miake ya ne amaiga igo na rete tuna komboka igo abantu abangana obare konro na igo mbake kana igete bono na chagir kuimanya lakini bono no imanya tubwati okubwa bogote na ninge sengencho e community ejami yaito ayoma etana abantu bale sense na abantu babere musbati no mumura igo sagina yalenga ko musana mbake kerona Colt High School na ina chagite bono ko Google mono kumanya na ikeningi na ina ito konyora friend agan direct asi organization yaito tubwata bona iga ekonyokorera abana aba kogenda omuchando omonene oberego kwenekigwa ase chinga no gutatuara obumanyi boisaine iguru y'abana ba intersex ekyo keirire abange konengetwa na ndo sangina abayibuli baita sengencho bagoteba okono kuragererigwa abayibuli baita bagoteba kinenge tuita bwene rita society digo bono abayibuli baita mbali gototaina ya yegente kenkeroro na ndo bono we are the first generation yo kwana open na we are here and we need this space igotera baraisi asensemo ya abayibuli nigo babwate ebirengererio kubwatikana n'abana bo ase abange bagokagera buna no koragererigwa nonya nabo nigo Franklin atwarite chinga kichinkongo anene ase abantu kumuitaberana ekyagera nigo areretwe buna omwana omunyaruka goika akabibora tali raisi abantu ko adopt kumanya na bono ebinte bimpiroro bono abantu abange bacha batana yayo manyete iga agachaka hendo chirogoro gari agachaka we change mbali kumanya na montari we change no monto gokina boigo makenga kia yeka igo gusangina ya irire ngaki nene sana abana community mono mane sinja abana ba minto njembanga njite from the word go naende babere bago support lakini sasa singine community nene community gete minute na bana bali bamino boka chanti cha ino nchiroro chikase ni cha nchiroro igonyora abantu abamba go kwancha igo cyo sangina ngo chuko twarore gasi nyingi igo yabere ke kambaka no nyemboniga unando muntu mogotuga bado go sangina go chicheri gunkoro gana kala kirende injege ndo kiamana ndete immediate family bakungancha bagon support and then I'm good senja buna bonta kitase daily business korende nigo aimukirie egetambukiro gyo kumanyania abantu ba intersex gwetera ekyombe ya jinsi yangu wikira bonoiga nigo county ya Kisumu bale 23 county ya Homa Bay 23 county ya Migori 35 ase county ya Kisii 35 ase county ya Nyamira 13 na baiga ase county ya Siaya 13 to be honest gendongeria ge kongwenseye unabonekera gwatebere na emonto gete bantu bakona liteiga sinja bande bakwenda go label na different names bakora ma inchere tabwenereti utatigarende inchigo ne ruete no murai
nende ngateba mbu as long as kene nke yon kunywa gwe change no mubero no gento ko baboigo ina atena tigambu murayegere nda ya abantu baito egera abana abakonye kase binyuro na gotebe kene gwitirenga kiyo kuruboni gatu karenge babere bali twamanya nga kiyo boni gatumanya ine Kenya ngima manyita abantu more than 2000 including umwana obwate boni ga 7 months. Amaonchererio nigo agendete gokorekana elio kweneke buna abana ba intersex nko enyorera bale libaga ase ebinyoro gochenji certificate Kenya ibwende kuire amatuka 5 lakini yane yerete metinyene na inde ndatebe na singi konyorenga kirende to change the Children Act egere ya community mwana intersex lakini wana officers service providers konyora mbara manyangi that means yangirete metinyene singi ya consultation yande but boniga a part certificate ya intersex ngorengal na wetera children services civil registrar information yekire sali ground lakini ende bono na egekundi ntogenda to kubakwanira egere bamenu mwana yekerachire onyoro iboiru rero mo certificate goteba ai but onyoro ikire boninga ki aitire ne certificate mo change certificate yaye ebe ai so that umwana oyo are runa bali bande as a society. Jinsi yangu Kenya ngati yebyombe biribe imukire egetambukiro goika anye abantu ba intersex eriyo kobasira nabo igokweneke buna nko egenderelia bali jinsi yangu Kenya nege kundi kia rabiro rose miaka boni gange 13 years na inde miaka ito yon speaking to akoreto no gatana na ki omwana oyo gaiga nonka ige minute ne kanto manyiro omwana oyo nari kenyora asike ndo kuminyoka kumubwato koboka asabwana ndate kukwanira abayibuli njira babwenta kumwancha kukwanira na ne chief kenyoro abara ibaitegerwa bamino omwana onaro na inde nakiba kumukonya koreki abasabandi na inde mono to akara na ne school fees yagero omwana yagende school ese nje to ajite konyona abayibuli baito ebagotume ko omwana una income generating activity baka mokarona nero komokonya kolera bali bande igobona as an organization to make sure na to akanira mfana se onyo ne school fees to wena to komobekero mwana ne school onyo ne biasara egero muibuli anyare kolera omwana ebintu ebinde bikebikengo kora tole yagerere to ikira sto ikirabona iga okolerwa ku mwana o intersex nigo kore okwengenjo asekorende Franklin akoboria abayiboli otababekera ebitango asekiria baganetie goikirania asobugema bwabo omwana oyo no mwana munonde na nda sengencho yaigo na giagerete ngatenanga babuna umuntu mutangani bwesokia intersex kurwanire kero kyo MC mukuru kwa njenga 2022 general elections then boniga married man mbota bana bane igo sa singine ntojugo tukosuya bana ba kotwara freedom ya kiri kibo bwente gokora ka bana ba owanja goka from the word no mwana onde buno orionde egere umwana oyo monyene gwetere o support ile community ko mwa bona boyego kinga kiyota na ya mama nchi buna nyigwete ndete gokoreke nje mama buna nyigwete setata ose community osorio mugomore kumurenda njase nyigwete iganta to koraigana iga yagera tuskamo ogosirwa nigo kogenderete kurwigwa nababwatani elio kwenekia ngomanyana bale nabo igo kulenda obochenu ubwobongo atotara ikero munyagitari uri okomokora therapy ndobwate ntutwe kabanyana support group esengenjo sasingina asengenjo kale iskaria tamanyi tina nengikendre lakini ekero ntore ndutwe kasentwe gokwanera na tore yagero umuntu manyana yaya uluna dirigo tore ukwana ekingi bwente gokorekana boni igeke kibwente gokorekana ngakigete kuroroga buntu bwate ngokora tore gasuya sara na madare egere umwana oyo arorwe na experts are moving forward igonto bwate network sana engia sana na counselors all over the country na indutwe kabanyano having support groups is a plus nonye nabo ensemo yabalia bagotwa mbaraebwa magega ase baleteirwe eyanga iyera bege gotumika elinde kolenda obochenu chingaki chamatuko abo tiangwanire product yetu bwate ko inclusive fit e product yeye igotwachete kukanyora no abana abekero bayiboirwe na inde bagendere gukina ngwika barenga kiba bagotwara tigendo tokata na periods ogosangina product tiyo iri Kenya yare kuba fit mpaka 2024 ekero na twakortaga saviga keigo asa abantu bali twakwanete twanyorete na tata 40 tuka interview abantu 41 abantu 30 bata na indungo tnyora tole periods na inde manyana abana ba same chance oni chiabo nchiri kawaida na chiri chaba swati igomba ta special product igo chikoba koba community needs igo na ikiagerete ngachane yankeye na inde ngo sababu na yankeye mainstream chirijo kora mwana administration adopt this product so that mobe no kumanya ko include umwana oyo teba na inumu mwa kwa na mwana na sanitary cha bana baswati mwati ga sanitary cha bana intersex
Boigo nigo Franklin akwerera obuya bwaye anene ase okulinda ebitwetanaine na boigo kulinda obochenu. Yangeye, to be honest, teri ase omwana intersex weka. Eyange na bego tumekuna abana baswati na abana baswati generally. Lakini nende bone igeko tofauti yake sengencho bono tenge buna chiyanga chirito na lete tenge bune product yetu na lete sengencho omwana muswati na bago tumeka menstrual cup omwana muswati na bago tumeka tampon omwana muswati na bago tumeka pad. But when you look at this product igera tofauti yake sengencho ne boxer eje uchikoene pomna ondibwensi na bago yotumeka lakini nda sengencho ya omobere bu mwana intersex na ikiagera to kairosie design yeyo. Yeah. Eyange yego sibigwa yanekerwa yoma. Igo twarostie yange egere konyo muntu yuchinsa chinyinge. Tenge santal tower iri go tumeka kaigo gwatuguta yaye yogo yesibia na sengenjo ye climate geito murochu na kere etwali tokonyora nekero sabine twakoneta ke gune metali menge ego sanguna ebinto bire bya tumuguto tubiga tugona bona bigo tiche metaro yaito. Lakini yange yego sibigwa yaba biyagabu yagarana ni climate ingo support to climate. Kulinde okuboligwa nigo kwaruru gochia ase abaiboli gotuguterare chimbwa nebikoro bitali ebyengencho nagosokia abana babo eligokina batali gwatananwa. Kenya boniga etoko guided na negekuru igone na religion ne dini igobana sasingino sangina naro tena yayo mwana na abantu no dionde omorera kawaida lakini bado mbali babisita abana na ndo kusangina bono eli test case to abwa tena eli mo biro muswati osaidu kurbo mugakoye ese njo mugakoye tataiti omwana oyo igo kusangina abaiboli baito ka omwana oli bagamenya sekenyoro egere omwana no nde bwensi kenenge yo gekogera omobege kando no tabwene tia sabana bande ya egere abana boro biguna babwenta sekenyoro inju twensi kwense ne yetu twensi na inde to wabuna bona muntu ngoja gukwanira alingi ngoja watebaliki bono roje myake yonsi na bere boniga mtatiti ya sold na aje njitike bande kya na myake bere ya elire igo buna inju ronde gaiga buno murai inju to bwata no ko bakaga to sku twensi singenje buna at the end of the day serikali ga gotena igo kwali bakekaro we so kiri gotena no ndiga igo mutu aba as an organization ko batore mental health support ko batore education support ebi asara nyora at least kwa kwamira ke singenje to ito kanyana tadi abana bonsi intersex by the school singenje yo boba endele rega ona boni ke sto bwata kya moiso ndengena omwana oyo takabera children no omwana takabera school singenje bado despite the fact that as education system ndo bwata grade 7 and 8 and 9 ego coded nation ya with an intersex but bado chiskuru chaito bado njira accommodate umano yigo sangina to kenda nyoko kwana na to make sure that umano ngo already dibaga no yembo ni ga Kenya serikali ito ya Kenya genda to gukora children homes serikali genda to gukora discrimination ito atwara na chiskuru eri mwina line yabana bali babwa to bale ma school eri mwina line yabana bali batabwa to bali mabokorora yigo ne serikali genda to gukora gendo biko integration same to these kids duta idi mwana yobana chabe kuni school eri ngao egere boni yeko ego koraki ego twara ito ko pagua bana mono asensemo ye serikali boigo nigo yaboligwe kubeka lichiko eligokonya omwana o intersex. Ase serikali yetu ya Kenya, thank you so much aseka sirimu atokorere sengenjo boniga Kenya nere nse ntanganya South Africa na ense ngima koriko kana isi umwana oyo lakini ndo tutatoka boniga motokonya ni implementation of this work part certificate tiga umuntu gakwenda science ali kenyoronyo na boko include mwana intersex ase part certificate sengenjo neroro umwana utaba misgendered ase certificate asengenjo ogotamanya. Kerubo Frida Ensoko TV. Geria no tuika omwerio asemesa yama yakuru Ensoko chinsa isato no roboti ruwa bene erwanya tokabaru kwaliganirwa no murikito Frida Kerubo kumurikira habaiga abananchi bamenyeta se chinsemo au bari intersex igo nabo okogendra boigo kubwatia bosekonyora libaga ryo kubwatia oroboti riga ase emitandao yaito yekerero ya Facebook na YouTube onye tonyore tibaga yo kororigereria senchera yo boikirano nchenkoro kwa Clinton Ndigi gokogandiro botkobia nabo igogandra gutwaro borigerio bia bwemeroberio hegendrete ase embeo Ensoko TV to meranande itkoria ankyo tonyara ko batoko gendria emeroberio bune yiga yo kwemanya aya aenekiwe ase chinsemo chonsi.